Dagitoy iti pinapalagari nyari David bayat iti naglabas kaligit tawen. Kadigitoy apamaneknet a mabasa iti may kadwa a Samuel 5 iti 4. Ni David agtawen iti 20 a tawen idi nangrugi nga nagari iti 40 a tawen. So dayta kabsat nabayag met a naggari isuna bayat iti panagari na iti maysa a pagarian. Ngem digito iti na insursuro idi kaysuna maysang lalinteg iti panagdayaw na iti Dios. Isu nga digitoy a mabasa nalinteg idi tinna panagari. Iti mabasa iti Samuel iti 2:5 iti gis. Ket ni David rumang ay idi arurang ay iti Dios kadigiti buybuyot adda kenkuana. So kadigiti buybuyot nga kay bagbagana kas iti kinasingpet na nga inna panagari isu digitoy anay latak kenkuana. Iti may kadwa Samuel 5 iti 12 ket ni David naawatan na iti Dios napasingked kenkuana nga ari Israel ken isu iti nangitan-ok iti pagarian na gapu iti ilina iti Israel. So kaditi kabsat nga intayo masuksukimat mabasbasa kaligiti nailanad iti daan atulag isu digitoy iti napaspasamak iti may kadwa Samuel 5 iti 18 ket iti kasta dagiti Pilistyo imayda ket nagsaknap da iti lubong iti Rafaim. So digita kadigito idi mabasbasa digiti apamaneknek. Iti mabasa iti Samuel iti 5 iti 23 ket idi ni David imuman iti Dios iti kinunana di ka sumang-at ag kamatalak ka digitoy asa sao nga nagapu iti Dios taligitoy paltiing kailan idi kas adda wenda at araniden ket umay ka kadakwada isango dagiti moras. So digita iti mabasa iti may kadwa Samuel City iti 16 ket iti mapatalgedan to iti balay mo ken iti pagarian iti agnanayon iti tronom mapasingkedan to nga agnanayon. So digiti kapsat pamaneknek ngayon tayo adalen kadigiti nauneg ken ornosen iti kayo panan na ngayon tayo pilyon nga kas adda atanda kadigitoy asasao. So di kita kapsat kas iti panagari idi nari David nga adu apakasaritaan gapu iti kinalinteg na nga kas nagserbi iti Dios. Isu nga digiti kapsat napapateg ngayon tayo amueng kadigiti linaon kadigiti asursurat tapno madal tayo mamang tayo met kenin tayo araniden iti kay papanan na. So nga digiti kapsat inakipapaabot digitoy asasao gapu iti Facebook ken gapu iti YouTube tapno maawatan tayo kaligiti na uneg nagturong iti Dios akas kay papanan na digitoy abilbilin nagapu ken kuana iti namarswa. Ket agyaman nakakapsat digitoy intayo alalaen tosto kay papanan na ket agyaman iti Dios Ama nakabalin sa amin. Amen.